Selamat datang di channel Herbal Toiban. Bantu like, subscribe, dan nyalakan lonceng agar kami semangat memberikan informasi kepada Anda. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar Sobat Herbal Toiban, dimanapun Anda berada? Tahukah Anda, Andrographies atau kita sebut di Indonesia, dengan tanaman Sambiloto? Maka dari itu saya akan memperkenalkan produk HNI yaitu Andrographies Chantella. Apa manfaatnya? Secara tradisional digunakan untuk melindungi hati, meningkatkan sistem kekebalan tubuh, menurunkan panas, menghilangkan rasa nyeri dan antibiotik alami. Saya akan membagikan pengalaman testimonial dari Unul Muhtar dari Bandung. Jadi Andrographies untuk batuk. Pengalaman kemarin malam. Waktu itu anak saya yang bungsu dari pulang sekolah, batuk-batuk terus tidak berhenti-berhenti. Tidak tahu sudah jajan apa di sekolah. Batuk-batuknya tidak berhenti bahkan sampai malam hari ketika mau tidur. Saya ingat kalau ada Andrographies Chantella. Saya minumkan 1 kapsul Andrographies Chantella dengan dibuka cangkang kapsulnya lalu dicampur dengan air 1 sendok. Alhamdulillah, kurang dari 30 menit batuk-batuknya berhenti. Dan anak saya bisa tidur dengan pulas sampai pagi harinya. Jika Anda punya pengalaman yang sama, saya memberikan referensi link pada deskripsi yang bisa Anda akses. Terima kasih.